ว้าวเอาชิปออกเลยเหรอ What โอ้ my สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pigletadventure Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Genshin Impact เหมือนเคยนะครับแต่ว่าในวันนี้นะครับเป็นวันที่มีการอัปเดตแพทช์ 1.2 นะครับแล้วจะมีการเปิดแมปใหม่นั่นเองนะครับตบมือแมปใหม่นี้นะครับจะเป็นแมปภูเขาหิมะนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับเราจะไปลองทำเควสเนื้อเรื่องใหม่และผจญภัยไปในบรรยากาศของภูเขาหิมะนะครับว่ามันจะตื่นเต้นและสวยงามแค่ไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Pigletadventure Channel นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับโอเคนะฮะตอนนี้เราก็ไม่อยู่กันในหน้าเริ่มเกมแล้วนะครับเราก็จะไปต่อกันเลยอัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่แบบมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เนาะเพราะว่ามันเพิ่มภูมิภาคใหม่ขึ้นมานะ Dragonspine ปะที่มันเป็นทวีปภูเขาหิมะภูเขาน้ำแข็งก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะนี่เข้ามาก็เป็นเควสเนื้อเรื่องแล้วนะเพราะว่าเราวาร์ปกลับมาที่มอนสตาร์ดนะมันเรียกว่ามอนสตาร์ดใช่ไหม ออกเสียงไม่ถูกว้าซูโครสชอบซูโครสมากเลยนะจริงๆเนี่ยเป็นตัวที่น่ารักแต่ว่าปั้นไม่ไหวแล้ว Pardon me, are you looking for Timaeus? No, just strange for him to not be around. Paimon always sees him standing here. Paimon. I see. He was called away by Albedo a little while ago. I was called over to attend to the store. Albedo, I was called over to attend the store. I'm Sucrose. Sucrose เป็นลูกน้อง Albedo ใช่ไหมเป็นแบบอารมณ์เลขา Albedo. You could always ask me. I do my best to help. Okay. Actually, I'm not very good at this kind of thing. My apologies. I don't get out too often. มาแนวโมเอะน่ารัก I'm usually in the laboratory มีหน้าแดงด้วย to talk to. If you need any help, just call my name. If not, I'll be reading a book. Over there. Thanks. No worries. พูดมากจริงๆไบเบิลเนี่ยไม่ให้ตัวเอกได้พูดบ้าง I need to trouble you. I might need a refresher. Hey, aren't you the legendary traveler? Legendary The one who traveler. repelled Storm Terror? Oh. I've heard so many stories about you. Always wanted an opportunity to research you up close. ชื่อเสียงโด่งดังแล้วนะตอนนี้ Sorry, don't mind me. What am I saying? Still, you'd definitely be able to help Albedo. It is you after all. ชอบเนื้อเรื่องของเรื่องนี้นะมันก็เป็นไปแบบเกมที่เป็น RPG เนาะมันก็มีเนื้อเรื่องเล่นไปเรื่อยๆมันก็ทำให้แบบเราก็อยากติดตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ Albedo คือใคร I never introduced him. Albedo is the Knights of Favonia's chief alchemist. He's also Timaeus and my teacher. อาจารย์ของ Timaeus. I've never seen Timaeus teaching alchemy. So that means Albedo is a teacher? Teacher. Yes. ท่านปรมา He's จารย์ dedicated himself to investigating the truth of this world and has made many an important breakthrough. We often get alchemists coming to Mondstadt from all over Teyvat, seeking his help. They say that the subtlest of guidance from Mr. Albedo helps him to solve the most unfathomable of... Wow! Paimon didn't know he was such a big deal! Still, it seems that he's encountered a problem in his research recently. Every time I see him, he has a concerned look on his face. I'm sure that Albedo would love to hear about your incredible exploits. I know Albedo is a true gentleman. He'll be sure to pay you back in equal measure for helping him out. I don't see why not. Testing the limits of living beings' capabilities is one of Albedo's areas of research after all. Albedo and Timaeus will be conducting research in the mountains right now.
I'd love to take you both to see him, but ไป somebody has to ไปหา attend อั to ล the เบโด store. กัน I'm afraid you'll have to go to the entrance to the pass and look for him by yourselves. Look out for a refined gentleman โอ้ with สุ the ฝนไม่ presence ไป of กั a บเรา true scholar. And, sorry. That's the best I can do. You'll have to do your best. ขอบคุณครับ We got this. We got this ไปกันเถิด Prince Shock Prince Traveler Observe Sucrose is a whole lot less nervous when she gets talking about alchemy and research, huh? ไปใช้ในเลย ไปไหนต่อ Anyway, let's go and look for Albedo. อัลเบโดอยู่ไหนก่อน ขอเก็บคอมมิชชั่นก่อนอย่างแรก Add up. ไปในอัลเบโดครับ อ๋ออู้นี่เป็นเทเลพอร์ตเวย์พอยต์ใหม่เหรอ สุดยอดหรือเปล่า เราจะได้ไปเปิดแมปใหม่แล้วนะทุกคนเรากำลังจะได้ไปเปิดแมปใหม่แล้ว เราเป็นคนชอบแบบภูเขามาก แล้วแมปนี้มันต้องมีภูเขาเยอะ แถมยังเป็นภูเขาหิมะด้วยนะ น่าตื่นเต้นมากๆเลย ไปไงวะ Don't blink. ปีนเขากันเถิด เอ๊ะหรือว่ามันไม่ต้องปีนมันต้องปีนเอื้อไปเฮ้ยมันมีถังใหม่แล้วเนี่ยทุกคนนี่มันถังใหม่นะถังน้ำแข็งอะเราจะลองมอนใหม่ด้วยโอ้ติดน้ำแข็งเฉยอ่ะเปิดกล่องด้วยเฮ้ยแมปนี้คือเราไม่เคยมาตรงนี้หรือเปล่ามันคือแมปหลังจากแมปใหม่นะเนี่ยเอาไปไงก่อนอุ้ยทุกคนดูดินั่นภูเขาน้ำแข็งอ่ะนั่นยอดภูเขาน้ำแข็งเฮ้ยโอเคเลยชอบอะไรแบบนี้ไปดราก้อนสปายตอนนี้เรามาอยู่ในโซนใหม่แล้วนะเป็นแมปใหม่ที่ยังไม่เคยเปิดเลยทิวทัศน์อลังการฮะเจอโรซาเลีย Sister Rosaria, so here you are. Choir practice is about to. I've told you already, I don't go in for that kind of thing. I've got more important matters to attend to. But this event has commemorative significance. The church hopes that all sisters will be. Hopes? That's odd, because I don't recall I fulfill the hopes of others clause in my job description. I mean, sure, but. But what? You're the event organizer, aren't you? Do you not find it the least bit odd? What do you mean? This far out from Mondstadt at this hour? Even if you set out right now, I'll wager you'd still miss the opening ceremony. Who knows? Maybe this is someone's grand plan to make a fool out of you. โรซาเลียก็น่าจะเข้านะน่าจะเข้าเป็นตู้หรือเปล่าจะเป็นตัว5 ดาวหรือเปล่า Evidence decides what people are like, not your feelings. Maybe you're a little too trusting of other people. Don't fret, nobody's gonna blame you if you go back empty-handed.
I can't imagine anyone else was delusional enough to think I was gonna show up. But if you dally any longer, you really won't make it. You're right. ดุมาก It's a very important commemorative event. If I'm late, then... right, I've gotta get going. อ๋อบาบาร่าผู้น่าสงสารเนี่ยโอ้เราคือผู้เห็นเหตุการณ์ Seems like that nun's an expert at making people believe anything she wants. I thought I heard something. Who are you and why are you eavesdropping? We'd better watch out. She seems like a dangerous villain. Or a trickster at... Oh, really? I'm a member of the long-standing Favonius Church. You're an eavesdropping pixie from who knows where. And you think I'm the trickster? Wait, she heard that? Paimon was whispering so quiet. And as for this outlander you seem to be following... Huh. So it's you, the honorary knight that saved us from storm terror. Well then, given your status, I won't press you on your reasons for eavesdropping. Otherwise, depending on your answer, I could have arrested you on the spot. Wow. What? Do the nuns of Mondstadt have the authority to arrest people now? We can't go turning a blind eye to hidden dangers, can we? Why shouldn't sisters have a sense of justice? โอ้เป็นซิสเตอร์ที่ดุมาก That doesn't sound right. But Paimon can't think of a good comeback. Let's talk about you. What are you doing in the mountains? หา If อัล it's เบ him โด you're ครับ after, I made a ตาม point of หาอัลเบ noting โด his tracks. Many people have made their way up after the snowstorm. Let's hope they're still there. So, are you also looking for him? No, this is just a professional habit of mine. I sensed elemental traces in these tracks. Never hurts to be vigilant. I couldn't care what you think. Come on then. I'd like to see what he's up to anyway. ป้ายป้าย Rosaria said there were elemental เป็น traces เนื้อ in เรื่อง the ที่ยาวอยู่ tracks. They should show up pretty clearly with ไหนต่อเนี่ย elemental sight. ยังไง Rescue Detail Co อ๋อเนี่ยทุกคนมันก็จะมี Sub-Zero Climate เนื่องจากมันหนาวทำให้ลด HP ใช่ไหมสูญเสีย HP ไปเรื่อยๆอุ้ย Bonfire แล้ว Salt Heat will diminish Cold โอเค ต้องจุดไฟ Certain condition lack no storm during โอเค เราต้องจุดไฟอย่างไรอ้าวตาย ตายเลย แย่มากโอ้ขอไฟมันช่วยลดไหมโอ้มันไปไม่เป็นเลยวะแมปใหม่คือแย่มากอ่ะอ้าวตายแล้ว what โอ้ยแย่ไปไม่เป็นอ่ะ Faster? Okay, faster. เดี๋ยวหนีก่อนได้ไหมโอ้ยมันเล่นยากเนี่ยคือต้องมีตัวไฟมาจุดไฟซะแล้ว Fish ออกเอาหัวหน้าออกก็ I can't wait any longer. โอเคโอ้หายหนาวก่อนอ๋อถ้าอยู่ตรงพื้นที่สีเขียวก็จะไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเข้าไปที่หิมะเมื่อไหร่ก็มีเรื่องเลยสุดยอดมากเคยชิงแล้วก็ไปแล้วแย่ว่ะจุดไฟได้ไหมมันก็จะไม่หนาวเนี่ยถ้าเรายืนอยู่ข้างๆไฟมันก็จะไม่เป็นไรเอาอย่าเผากูสิ
จริงมันตีถึงไหมเนี่ยจัดการก่อนนะตกเกินเรื่องมากตกไปซะLife goes on. โอ้โหคืออยู่ยากเหมือนกันนะเนี่ย Speed of light. Hey. คือถ้าไฟนี้ก็น่าจะได้เหมือนกันนะโอ้เลื่อนรถGo. โอเค highly dangerous ยังไงยุ่งยากนะเนี่ยเล่นมุมแบบเนี้ยทำให้มีเรื่องต้องกังวลขึ้นมาอีกหน่อยนะก็คือต้องจุดไฟเป็นระยะเหรอเนี่ยการเดินทางยากขึ้นเยอะเลยยากนะทุกคนเล่นในแบบนี้ก็ค่อนข้างยากจะเดินเล่นชิวๆก็ไม่ได้เนี่ย Emergency Supply นี่อะไรอ่ะอ๋อแร่เหรอ Ticket List Quad คืออะไร Operation Knowledge ช่วยด้วย มีพายโคน Use Emon Type to follow our video โอ้เควสนี้เอาวิดีโออยู่ไหนก่อนโอเคตามไปเป็นแร่แบบมันคือแร่ไฟปะทำให้อุ่นถ้าเก็บเรื่อยๆก็จะอุ่นอย่างเงี้ยหรอน่าจะใช่ You know, little pixie, your ability to appear and disappear at will is very interesting. Yeah? After committing a crime, you'd be able to leave the scene without a trace. แร่ใหม่ Star Silver นะแร่ใหม่ Star Silver เหรอโอเคฮะโอเคถือว่าใช้สายฟ้าในแบบนี้ก็ได้อยู่นะก็ไปรอดอยู่แต่เราปั้นตัวไฟมาน่าจะช่วยได้โอ้โหตายแล้วแม่โอ้โหมอนโหดมากตายหลายรอบนะต้องใช้โนอุ่นมา
อ๋อลืมเรื่องธาตุไปหมดเลยตื่นเต้นกับเนี่ยไหนก่อนโอ้ไม่ไหว Fortune preserver. Faster? Okay, faster. ยากอะใช้ชีวิตที่นี่คือยากอากาศหนาวเหลือเกินไปไหนต่อทางนี้ยังเป็นพายโคนอยู่เนาะฟัดดุยนี่คือแร่เหรอ It's getting colder and colder. คิดว่าอันนี้น่าจะต้องใช้ Me? ไฟถึงจะหลอมได้โอ้ใคร I เอา got คิด used ว่า to ไฟ operating in adverse conditions a long time ago. ต้องเปิดแมปใหม่ก่อนอย่างแรก Seems like there's more to being a nun in the Favonius Church than Yeah. Paimon realized. โอ้นั่นไงเม็ดน้ The frying pan? Yeah. ำเม็ดน้ำแข็งไม่ใช่เม็ดน้ำผู้ผิด The sword from shadow. หายไปไหนก่อน Get them! โอ้สกิลอย่างปัง Wheel of life. Hey! Don't blink! ตายไหมตายไหม To the chase. ตายตายตายถึกจังวะ ถึกอย่างมาก ดอกของรัวๆเราต้องผิงไฟอีกแล้ว หนาวโอ้ยเลื่อนรถ Eyes. ก็ไม่อยากรู้เหมือนกันถ้าเราจะเอากูบ้ามาเผาไฟ เราจะรอดไหมนี่อะไรวะเนี่ยคืออะไรเนี่ยเผาได้ปะโอ้ไม่ได้เว้ยอันนี้ Ancient Rhyme Attack Effect Scarlet Core Unitarize Kind of Solid Eye อะไรเนี่ยนี่ไงต้องใช้ไอ้นี่หนาวอีกแล้วนั่นแหละต้องไปเอาไฟมา Eyes. ใช่ปะโอ้ใช่ไหมต้องไปเอาไฟมาตีนี่ไงทำลายได้แล้ว Boba, get them! Incoming! ตายยากตายเย็น Midnight Phantasmagoria! เราต้องไปเก็บอาร์ติแฟกต์เพิ่มแล้ว อันนี้คือเข้าไปในนี้เหรอแต่จริงๆเราต้องตามอัลเบโดก่อนในนี้มีอะไรโอ้
น่าจะมีรูนฮันเตอร์นะโอ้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 ยโอ้ my god ลูเมอร์อ๋ออันนั้นแข่สายฟ้าตีสายฟ้าก็ไม่ได้เนาะใช้กูบ้าไม่ได้จริงเด้อนี่แน่โอ้หนาวแล้วโอ้หนาวอ๋อถ้ากลับมาใกล้ตรงนี้ก็จะรอดโอเคอันนี้ยังไงก่อนอะไรอ่ะทำอะไรไม่มีอะไรนะโอ้ยทำเควสต่อเถอะ แถวนี้รอยเท้าอัลเบโดอยู่ไหนนู่นก็คือต้องแวะเติมไฟเป็นระยะเราเหมือนแวะเติมแก๊สเลยแก๊สหมดอ๋อน่าจะขึ้นทางนี้หรือเปล่าอ๋ออยู่นู่นปะยูเอ็มมันทัสไซอัลเบโดคือแบบแม่โอ้อันนั้นดูอลังการอะฮิวบ็อกไอบูกลาสโซสเตรนจ์เราก็ต้องเข้าไปปะตามหลักมีอะไรต้องไปเอาไอ้นั่นเว้ยชอบก็คือต้องไปตีนั่นแหละโอ้โหโอ้ my god มีเกราะด้วยไอตัวทุบแหลกนี่ว่าทีเดียวตายทีเดียวตายโอ้ my godเชื่อมันจะได้ไหมโอ้โหสุดจัดทุบทีเดียวตายเกินเรื่องมากเผาต้องไปอัพตัวไฟมาจัดเลยอ่ะคือแบบนี้เว้ยเอาตัวรอดยากทุกคนอย่าลืมอัพตัวไฟมาเยอะๆนะฮิวตายแล้วโอเคยังไงต่อไปตีใหม่คือต้องเอาไอ้แดงเนี่ยนะไปคิดว่าใช่ต้องติแดงนี้แล้วเก็บสกาเลตแล้วก็ไปตีน้ำแข็งให้แตกนี่นะมันก็จะได้ดาเมจมาได้แค่นี้อาจจะต้องมีจากที่อื่นอีกเนาะ
เฮ้ยแข่งจะหมดอยู่ไหนก่อนตาแลอ้ออยู่นี่ตีอันนี้มันทำให้เราอุ่นขึ้นหน่อยหนึ่งด้วยใช่ไหมใช่ตีตัวสกาเลตจะทำให้เราเพิ่มค่าความอุ่นด้วยนิดนึงเนาะโหได้ทีละหน่อยอันนี้ใช่น้ำแข็งหรือเปล่าไม่ใช่อาหารแรกที่อื่นไม่เจอโอ้โหเพลงก็แบบเข้ากับคิดมากเลยอ่ะยอดไปเลยแร่ไปไหนอีกอ่ะแร่อยู่ที่ไหนนี่ถ้าเราเผาไฟตรงนี้ก็จะทำให้อุ่นขึ้นเราต้องกลับไปชุบตัวที่ทวีปเราทวีปแรกๆใหม่แล้วงั้นเล่นยากแบบนี้เจอแล้วเนาะโอเคสกาเลตควอตอยู่ไหนอีกอะไฟมันไม่ขึ้นนะเนี่ยกูบ้าจุดไฟยากอยู่ไหนอีกอะไม่รู้แร่มันไปหลบตรงไหนอีกอันบนนี้อีกแน่เลยโอ้โหน้องไม่ไปอันนี้ตีได้อันนี้ใช้กูบ้าเผาได้ไม่ได้ด้วยโอ้ยอันนี้คือไอ้ผีน้อยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันผีน้อยตามหากล่องสมบัตินี่ไงเผามันป้า no eye for me thank คือปลดล็อก achievement ด้วยเก็บแล้วโอเคไปแตกแล้วไงต่อโอ้ยังไงนี่คือเสาเหรอ คือเสา Oh my god Fort Bathing Tree Awakening Ancient Tree โอ้มันคือเสาหรือเปล่า
โอ้โหไม่ใช่เสานี่หว่านี่คืออะไรเก็บอันนี้คือของแบบเนี้ยมันคือตาสัญลักษณ์ของแบบนี้โอเคเหมือนแบบคิวรัดทั้งหลายใช่ไหมติ้งสังเกตมียดยูชิวหรือว่ามั่วไปหมดแล้ว คืออะไรก็คือเคลมก่อนอะไรสักอย่างระบบใหม่ทุกคนอันนี้คือระบบใหม่อารมณ์เหมือนเควสประจำวันเควสเมืองคล้ายๆงั้นงงมาก บอกเลยไหนๆก็ได้มาแล้วเราก็เปิดเลยแล้วกันเปิดโอเคแล้วไงต่อก็คือเควสเรื่องเรายังไปไม่ถึงไหนมัวแต่ตื่นเต้นกับภูมิภาคเดินไปตามนี้ก่อนแล้วค่อยมาว่ากันเนาะกับไอ้พวกนี้ทำตามเควสไปก่อน ไม่งั้นไม่จบแน่นอนรอยเท้าอยู่นี่เน่ไปก่อนเนี่ยมีอะไรแบบหลอกล่อตลอดก็อยู่ไม่สุขนี่เสาอยู่ข้างบนปะอัลเบโดคือยังไงงงไปเดินไปทางนี้มาแล้วเจออัลเบโดแล้ว กว่าจะเจอทำอะไรก่อน Why would he hang around a place? The word on the street is he loves sketching. He'll hang around anywhere for a good landscape. The views and scenery here are pretty good. Sketches everywhere you look. But can't he see those hilly churros? Isn't he? Looks like we startled them. Let's talk. Let's take them out of the picture first. คืออะไรปั๊บเราทำลายอะไรไปเนี่ยน้ำแข็งโอเค Who are you? Why did you alarm them? Thank the gods I'd already completed my sketch. Would have been a shame to leave these particular hilly trails unfinished. ว่ารูปฮิลลิเชล Sketching hilly churros. What makes them so ต้องติด interesting? ขนาดไหนเนี่ยฮะ I'm afraid the answer isn't easy to explain. If you'd like to have a look at my sketch, it may give you a clue. Wow, look at the detail! But some of it seems to have been done in a hurry. You can find these hilly trails anywhere. Quite boring, in fact. Not worth closer inspection. But take a look at this specimen. The build, the coat, and there's a distinct force at work here. In the cyclical lives of such primitive communities, such unique attributes are an indication of evolution at work. Evolution, the transition from nothing into existence, from the known to the Hold your horses. Something tells me we're in for a thesis and I haven't got the stamina. We found your man. I'm headed back.
อ๋อรุสเลียพามาส่ง What? ไม่เห็นได้ลองเล่นโรสเลีย What a weird. So Sister Rosaria brought you. Surprising. And I didn't have time to thank her. But back to the point. From her words, it seems that you were looking... We met a girl in Mondstadt, Sucrose. She said you were stuck with your research. I see. So Sucrose sent you here. Then, if I'm not mistaken, you must be the honorary knight. You've got the whole of Mondstadt talking. มีคนดังแห่ง I've มอ heard น a ส bit เตอ of ร์ everything. Your actions during Storm Terror's attack, your elemental control, and quite a few other mysterious... I'll skip to the conclusion. There's only one possibility after all. You came from afar. From another world. ฉลาดโอเวโดคือคน If ฉ I could ลาด procure your assistance, I think รู้ my เยอะ research would benefit enormously. Forgive me. This must be confusing. Where should I begin? อ๋อหลอดจัด Whoa. You want to start with that? You're right. Giving a demonstration would be better than trying to explain. For example, awakening life. โอ้ Breathing new life into fallen leaves. โอ้ You can do that? โคตรเท่อัลเคมี However, I have a particular seed in my possession. The method I'm talking about has produced no results. It's like you, in that it hails from another world. Helping it to grow, to bloom. That's the problem my research is up against. That's where I need your assistance. Well, if you're struggling to figure it out, Paimon's not sure we're gonna be much assistance. I beg to differ. I'm unable to comprehend the intricacies of life outside of the known world, but you're not from the known world. By observing and researching you, I may just be able to find a way to get the สุ seed ด to ท้ายเป็น sprout. วัตถุการทดลองเฉย Uh, โดนทำกับทดลองกับ should เรา we just get out of here? This sounds a little freaky. It's possible. But I will do everything in my control to ensure your No. safety. Time for a change of surroundings. We should be going. There's เฮ้ยแง่มีคนแอบฟัง Albedo and that traveler seem to have hit it off. Takes a weirdo to know one, I guess. I wonder, does this constitute a risk to Mondstadt? เฮ้ย Head to test site ไปไงวะ Speed of light. ปีนได้ไหม อันนี้คืออะไรนะไอ้แท่งความร้อน เฮ้ย อันนี้ก็ได้อ่ะ อ๋อ อันนี้ก็ช่วยเราได้ไอ้ก็โอเคนะ พอเริ่มชินกับแบบมันก็ไม่ได้ยากขนาดนี้เสาอยู่ไหนเนี่ยตีเลย Don't blink. Hey. Life goes on. Income. Hey. With sword comes shadow. Turn over กดล็อก achievement เยอะ achievement อะไรเนี่ย Don't blink. ไอเสานั้นมันอยู่ไหนเนี่ยเสาอยู่ข้างบน อ๋อเราควรขึ้นไปเปิดเสาก่อน head to the test site อ๋อยังไม่ถึง Life goes on. เป็นเนื้อเรื่องที่ยาวมาก After the seeds sprout,
grow into anything? I don't know, but I feel the importance will lie in the method, not the endpoint. Using alchemy to awaken otherworldly life into that would constitute a big leap in my understanding of the essence of life. After awakening, even creation may be possible. No, Paimon's got a brain. But what's the seed gonna become? Isn't that more interesting than whatever it was you were saying? Well, if it turns out to be a delicious fruit, dinner's on. Yay! Paimon's holding me to it. Well, let's just say I occasionally have to look after a child. ปลายมอนเป็นเด็ก Another lengthy explanation, I'm afraid. I suppose it's one of the few non-alchemy related disciplines I'm any good at. The subject of my first research was the elements. In this world, manipulating the elements requires a vision. Though I can't see anything resembling one on your person, how you're able to freely manipulate elemental power is something I'd like to ascertain. เราไม่มี I've วิ got a ชั่ few น questions in that regard. เหรอ Firstly, do you have any extra organs? A second heart? A fourth stomach? Things of that nature. โอ้เป็นสัตว์ประหลาดไปแล้ว Fascinating. And this floating child is connected to your body in some way? What a stupid question! Can't you see the gap between us? And another thing, it's Paimon, not floating child. I was merely considering the possibility that you were an external organ. Perhaps there is some invisible force connecting you. Oh, that rules out that possibility. I wonder, did Paimon guide the elemental power to you? But that would mean that Paimon's elemental power would be enough to break through a mountain rock at least 10 meters thick, or cause the waterfall south of Springfield to flow backwards. เฮ้ยยังไง No, that definitely can't be it. เขาจะใบ้อะไรเราหรือเปล่าเนี่ย Hey, how would you know anyway? In that case, it would appear that there's no obvious difference ห between รือ the ไปมอนเป็นตัว composition ร้าย of your นะ body and that of the humans in this world. เอาวิดีโอเดาถูก Given that there's clearly a discrepancy in our research, it seems that only experimentation will yield the answers. Firstly, this mysterious elemental power. I'd like to examine exactly how it manifests externally. Let me lure a few slimes to the area. Perhaps you'd be able to defeat them, using whatever method comes most naturally to. Huh? Doesn't seem very sciencey. Direct and clear ทำการทดลอง observation กับ are อัลเบโด imperative เรียบ to ร้อย a แล้ว good ตอนนี้ experiment. เป็น This is หนู just ท a ด simple ลองเรียบร้อย exercise. Naturally, if you require a greater challenge, we could bring in 6 Oceanids. Slimes! Slimes are fine. Well, prepare yourself. The slimes will be here any moment. โอ้ Bubba, get them! Speed up, huh? ก็คือปั้นตัวสายฟ้ามาก็โอเคนะ By royal decree, Shadow Raven, let night fall! Life goes on. Sacred name. Fortune nice and spicy! Don't blink! With sword from shadow. ขอข้าวอบอุ่นหน่อยครับ สลายที่นี่แบบหัวน้ำแข็ง Don't blink. โอเค จบยังยังไม่จบอีกเหรอ ไป ยังไงเสร็จแล้ว Great work. Did you feel anything out? If you're injured, I have a few emergency potions ready. Excellent. According to my observations, the manifestation of the external elemental flow is as expected. Elemental reactions are normal. There's nothing out of the ordinary. Now that we know that the external flow is manifesting normally, let's test the internal flow. อู้กำลังภายใน How do you... It's very simple.
I can use alchemy to create a potion that will extract elemental power. If the elemental power is stored or accumulated physically within your body, เป็นเนื้อเรื่องที่ this น่าสน potion ใจ may มาก elicit เล an ย elemental reaction. วิทยาศาสตร์สุด Sounds kinda terrifying. Don't worry. In the normal course of events, you'd feel some temporary queasiness. No bodily injury. And in the abnormal course of events? If anything unexpected occurs, I've made the necessary preparations. Try not to worry. Well, it's not that there aren't any risks involved. But if there is anything blocking your elemental flow, we'll be able to locate it with this test. Just a warning. If an internal elemental reaction occurs for any other reason, that's a bad sign. Yes, that's an excellent way to think about it. Before we get started, the potion we'll use for the test is missing a catalyst. We'll need to find it. It's a type of ore known as star silver, ๆ but unfortunately not all of it is suitable. กี่เพิ่งได้นี่ I'll take you to my campsite. We can gather some star silver ore on the way. I'll point out any likely contenders. All going to plan. We should be able to begin concocting the potion when we get to the campsite. Paimon's still got a few safety concerns, but it seems like there's a silver lining. Let's keep our eyes open. Go. Faster? Okay, faster. คือทุกที่อันตรายหมด เนี่ยซิลเวอร์ Here, ตาซิลเวอ should ร์ do for catalyst purposes. Orders given. Orders received. Nice and spicy. Speed of light. With sword comes shadow. บับ Incoming. เห็นนะอันนี้มันเหมือนเป็นอะไร Out of the frying pan, into the fire. โอ้ Speed of light. Nowhere to hide. ติด หลบเฉย This one, usable with a bit of polish. What luck! เอ๊ This should be enough. My campsite is just up ahead. I'll lead the way. นี่อะไร อะไร คืออะไร ไม่ได้เปิดแมปเลยเนี่ย โอ้ ว้าว จริงๆเราควรจะเก็บ อ๋อ แคมป์ไซต์อบอุ่นเวอร์ This is my campsite. I've added the materials while we are waiting. Have a look over here. เสียงเพลงคือแบบตึงมากผ่อนคลายดี เหมาะกับบรรยากาศคริสต์มาสนะ My assistant Tania is here is helping me with my research. Hello! I've just gotten hold of the data from your experiment. The report is already up on the board there. โอ้ Look at all the data. You got all these results from one slime? I wouldn't call them results, inferences, and a few daring guesses, perhaps. I think the most rational direction would be to expound on the phylogenetic relationship between this traveler and the slimes. ไฟโลเจเนติกก็มา Consider. You don't have a vision, but you can manipulate elemental energy.
The slimes don't have visions either, yet they too are able to manipulate the element. Following this line of thought, I'm sure we'll be able to establish a basis in fact. Not bad for a point of entry. But strictly speaking, slimes are elemental life forms. In other words, beings consisting entirely of the elements. A cryoregisvine or even a wildflower might be a better analogy. But tracing back the phylogenetic relationships between plants and animals, you might have to trace back to the world's origins. In that sense, things might get difficult, don't you think? Yes, sir. That sounds correct. After all, we've got our primary data already. This traveler is a visitor from another world. If it turned out that he did have a phylogenetic relationship with this world, now that really would be something, wouldn't it? It would. Apologies. I was so excited to get the data. I'll slow down a bit next time. Speaking of data, to complete our research, we'll need some more. I'll be conducting analysis here for the time being. If you're keen for an update, just come and find me. Great. I'll leave you to it. น่าจะ Looks like the potion's ready. I'll try a little first. If all goes well, I'll hand it over to you. โอ้ In line with my expectations. Ready to drink. Remember to keep calm at all times. And breathe deeply if you feel ประ unwell. เภทชิบกินเนี่ยฮะยังไงติ้ง the portion ไงเควสปะEnough procrastinating. Let's go. เลือดลด Tasty? You've got a funny look on your face. You said you tried some already. You sure it was ready? What happened to him? Oh, this was the result I was expecting. And a very positive one at that. This potion channels elemental power into the body. Under normal circumstances, a repelling reaction is to be expected. But if the internal elemental flow is unimpeded, you'll only experience momentary discomfort. Once the flow is complete, there won't be any other effects. So you knew you'd be sick and still drank some? It was my own concoction, of course. Only natural for me to be the guinea pig. หนูลอง But of course, you're my assistant. By all sense and reason, it would be wrong of me to place that risk onto you. In conclusion, I'd say we have our conclusion. As far as elemental energy is concerned, you're no different from anyone else in this world. Nothing peculiar. Aw, Paimon wanted something cooler to happen. Then again, better an ordinary result than a peculiar result. Peculiar results have a tendency to be of the undesirable variety. The good thing about ordinary is that everything is an object of reference, and everyone understands you. People are the same. They can understand, empathize, encourage, and support one another. When you're sick, a doctor can diagnose you because they are you. When something goes wrong, you can ask people who've made the same mistake for their experience because you are them. But a peculiar person, they don't have much recourse for the things we take for granted. The essence of their life is fundamentally different. For example, a human can't understand the life of a pyroregisvine or an eye of the storm. Have I explained it clearly enough? To sum up, this has been a positive outcome. Going forward, you can use your elemental power without fear. Timaeus, the results of the new experiment are out. If you could see to collating them. Just a moment, sir. I'll handle it.
You gave me a lot to consider. Really stretched my limits. I'm thinking a lot clearer now. Having you down as an animal wasn't very precise of me. But starting with the premise of an elemental life form? Not bad. I think it's an interesting line of inquiry. Whatever the truth of the matter, I'd like your research at the fore as opposed to my judgment. You can count on me, sir. I'll extract a result satisfactory to all. Is he trying to join the Knights? He's starting to sound like a suck-up. What Paimon meant to say was, that's the spirit. Mr. Albedo, say... Before we can proceed with our research, I need to prepare something. Wait one moment. If you're interested, why not have a look around? It... ไงต่อHere comes Albedo. Let's go see him. I'm back. Did you see anything interesting? Not to worry. They're all for alchemical purposes. You'd be hard-pressed to find an everyday use for them. Well, on with the research. There may be significant differences between different worlds. Take Teyvat, for example. Here, those with visions can manipulate the elements, but worlds may well exist where only one person is able to do so. Or even everyone. So, leaving elements to one side, do you possess any unique abilities? Ones that don't exist in this world? I think answering this question calls for the same methodology as last time. In other words, time for the next experiment. No. You shan't be required to exert quite so much effort this time around. Now, see this pillar here? Use your willpower to try and break it. Whoa. That was your best effort? Well, can't be helped, I suppose. What's with the disappointment? Isn't that, like, impossible? Have you tried using your elemental power with food? I don't mean for cooking as such. Rather, channeling your power into the ingredients themselves. I'm curious to see how the taste and texture respond. It may even help with proliferation. I suppose I have a curiosity for things that โคตร others นัก find วิทยาศาสต surprising. ร์เลยอัลเบโด Scientist สุด Anyway, why don't you cook us up a sunshine sprat? I've just finished preparing the recipe. Cooking? Paimon was looking forward to more mad scientist stuff. Not only is this recipe a staple for me, it's also worth experimenting with and highly nutritious. Paimon bets you're just hungry. That does sound yummy, though. Okay, ๆแล้วมันก็ Paimon คือหิว approves. Good buddies are always on the same page. I'll leave you to it then. Looking forward to the results. If there's anything left over, maybe Timaeus can finish the last one. Paimon doesn't think we'll have that problem. How are we gonna channel elemental power into the food? Maybe try the willpower thing again. Where does it get these ideas from anyway? ไหนลาเราจะทำได้อย่างไรสัญชัยสเปรดนี่ใช้ใครทำเนี่ยโนอื่นนี่ give it to our video That was fast. ไปหิวแหละอัลเบโดหิว An average outcome experimentally, but you've really brought out the flavor. You seem well versed in the science of gastronomy. As far as the proliferation hypothesis is concerned, we've come up short. Seems like food presents the same headaches in your world as it does ours, unless... Could it be that the natural laws of this world are limiting your unique abilities? We just didn't know how to
channel elemental power into the food. It's a little more complicated than adding herbs and spices, you know. Not to worry. At least we put some food to good use. No need to feel disheartened. And here's your portion. Enjoy. I can box it up if you like. Woohoo! Thanks! Glad you were paying attention. I can tell that you're good friends. Paimon was keeping an eye on you and your safety during the whole experiment. Not that Paimon would have been able to do much if things had gone wrong. But anyway. Hey! You were being nice a second ago! But ด่าไป you เมื่อ do เฉย have tasty recipes, so Paimon forgives you. And you're right, we are good friends. You have good friends too, right? Good students? Yes. I'm fortunate too, I suppose. Anyway, moving on to the next experiment. ไม่จบเลย There are all manner of alchemical items here. Keeping them in their proper place is a challenge at the best of times. A while ago, I had the misfortune of misplacing a batch. I managed to retrieve the majority, but 2 vials have been evading me. Animal crystal fly elemental extract and electrohypostasis powder. Paimon's barely finished eating and you want us to go gathering again? Don't worry if you can't locate them. I was planning to replace them ไป anyway, ฟัง though finding them would save me the hassle. If you had, say, a superpower, like night vision or vibratory sensing, lost property would be a thing of the past. I must have dropped them somewhere in the area where you were looking just now. So, guess we'd better take a look. Oh yeah! You could use elemental sun. เข้าซ้ายอีกแล้วไหนเนี่ยThis must be electrohypostasis powder. The extract of an animal crystal fly can only be animal elemental energy, right? This has gotta be it. Still, Goodness, you managed to find them. Incredible. I'm wondering, this elemental sight, this is what allowed you to locate the items and find me here on the mountains, correct? yep. Guess it does sort of count as a superpower, huh? Unfortunately, though elemental sight is seldom seen, it is not unheard of in Teyvat. Only a never-before-seen otherworldly power would be of benefit to my research. You mean we failed again? Don't be disheartened. This falls entirely within my expectations. Besides, getting these items back, I'd call this a very worthwhile experiment. I have to commend your deduction that the items would contain elemental traces. Right then. Up until now, our research has focused on your otherworldly identity. Our research on your identity as one of us is just beginning. In essence, the differences between humans are reflected in our intellectual and physical capabilities. Let's start with physical. ทดลองเย Looking อะ out มา from ก where we're standing, can you see what Sucrose is doing? And if you jump from here and landed on that cliff, the one over there, could you see her then? So what about if you planted a single blow on the mountain face here, and it burst into a million fragments? Then could you see her? Then I shouldn't get too excited. Still, we'll gain a more thorough understanding with an experiment. I know of a location that will be perfect for a physical test. Please. เนื้อเรื่องคือแบบน่าสนใจ จะปีนขึ้นยังไงอ๋อด้านบนเนี่ยโอ้โหตัวเบลเริ่มเลยนั่นน่ะ จะสู้ไหม ต้องลองปะ Incoming.
ลองสู้กันหน่อยครับเพ่ Wings of darkness, come, sever night from day. เปรี้ยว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  I suck. โอ้ No rest for the wicked. โกเลมคือยิงโหดมากมาเป็นลำแสง Life goes on. นี่ออฟเซิร์ฟอะไรวะเนี่ย Don't. Odds revealed by death. With sword comes shadow. Speed of light. No rest for the wicked. โอ้เผาเก่ง Midnight Phantasmagoria. น้อยคือ Nowhere to hide. ตายซะโอ้ดูดิ Bubba, get them. อันนั้นก็คือเห็นมอนสเตอร์อยู่ไกลๆอ๋อเจ๋งได้อะไรอ่ะเห็นมีอะไรเลยฮึบโอ้ Speed of light. ให้ไปไหนวะเนี่ย Speed of light. อ๋อเก็บก่อนนี่ขึ้นไปข้างบนเหรอ Incoming. Hey. โอเค ยิ่งสูงยิ่งหนาวครับ You want us? Not necessarily. Not if you know of a better method, that is. Whichever method you choose, the experiment will end when you reach the opposite shore of the lake. I will factor the time expended and your top speed into my comparative analysis. The Oh, opposite hello, side of Bean. the lake. So we're gonna be swimming? Without limitations, we complete tasks intuitively, using the method that seems most rational to us. Some of us would be unable to stand the icy waters. Others might find the whole thing rather refreshing. No matter what choice you make, it's all a part of the experiment. For me, every detail is invaluable to the research. Then if you would, please, I eagerly await the results. Wait a minute. Been While there, we're yeah. busy testing, Been what there. exactly are you gonna be doing? Me? Recording data, responding to risks, providing emotional support. So if we do decide to go swimming, you gonna dive in with us? No. Unless you're thinking of conducting competitive research? Oh. Forget Paimon said anything. ก็คือให้เราบิน Go. น้องกะทิมาแล้ว ไหนเอาไปดู Great work. I've never seen a performance. Your reputation precedes you, traveler. The data shows that you're easily outperforming the average citizen in But you followed us the whole way without breaking a sweat. Me? Actually, I used alchemy to cheat a little. But anyway, if it turns out that the natural laws of Tavad do not affect you, I should be able to make various inferences about the otherworldly civilization you belong to. If the natural laws of Tavad do affect you,
Then I shall be able to make inferences into the kind of evolution that would occur under the absence of such effects. The innumerable possibilities that this could present, the captivating insights, it would be something to savor again and again. But how does this help your research? You've helped me to unravel many of the problems that were holding it back. When we return to the campsite, พูดมากเลย I should be able to show you something การทด interesting. ลองเยอะมาก I may be about to make some analogies between you and a few unusual specimens. I hope you won't be offended. Gold, petrified trees, a sun 8 times the size of our own. The essence of the investigative process is enthralling, but such feelings are inevitably fleeting in nature. I'm willing to pour all my energy into research, and yet specimens are finite. As the unknown transitions into the realm of scientific understanding, the feeling of enlightenment is lost. All these things that start out as objects of fascination end up possessing the prosaic mundanity of a Senseria or a sweet flower. They cease to be noteworthy. Oh, so that's why you wanted to sketch those hilly churls? Because you got to see something new and interesting and the differences between them? Precisely. To quote my exact words from earlier, these creatures are, for the most part, quite boring, not worth closer inspection. There is precious little about them that serves to pique my curiosity. So after all these experiments, are we gonna be like boring to you? Like sketches? อ๋อ Of course not. You have been of great assistance to me, and I will remember this friendship for a lifetime. Now, before we head back to the campsite, there's one more experiment. Intelligence. ทด Follow สอบต่อแล้ว me. There are some other ruins nearby. ไฟนอลแล้วไฟนอลเรียก Snowflake! You're toast! เผามัน Snowflake! ว้าวช่างมันไปก่อนมันลงได้จริงเหรอ โอ้สตามิน่าจะหมดแล้วแม่ โอ้โหจะตกแล้ว จะตกแล้ว โอ้ Wheel it faster? Hey! ฮึบ I imagine you must have encountered more than a few conundrums during your travel. I'd like to observe your intelligence by means of a practical test of your capabilities, much as we did for the physical test. I'd like you to explore these ruins and return with your findings. There are 2 puzzles located at the far ends of the ruins. After completion, you should be able to activate the mechanism in the center. As with the physical test, there are no restrictions. Everything you do is an action I wish to observe. A tried and tested adventurer, I see. นี่มันเป็นการเป็นหนูทดลองชัดๆเลยเนี่ย So, let's see you in action. Start wherever you like. ให้ทำอะไร Sealy like these are a common sight in the mountains. Returning them to their rightful places is up to you. Speed of light!
เยอะเรื่องเยอะก็คือพาเรามาสู้มอนเตอร์อะไรต่อไป Okay, faster. Okay. Incoming. Hey. เอ้าตกไปดิค่อยใจเย็นก่อนจะทำอะไรเนี่ยติดเสียงคือซาวคือดีมากซาวเอฟเฟกต์ประกอบเนี่ยต้องขอโลกก่อนนะไม่ต่อเดี๋ยวนั้น It's a complex environment, so proceed with caution. อะไรอ่ะอยากละให้มันวิ่งพร้อมกันเหรอหรือไงเราต้องขึ้นไปดูหรือเปล่าดียังไง งงมากอะไรวะเนี่ยดูกันลองไปดิต้องห่างกันหรือเปล่าหรือยังไงได้เฉยคือมันต้องให้มันวิ่งพร้อมกันปะต้องให้มันวิ่งไม่พร้อมกันปะวิ่งสลับกันเลยสักอย่างนี่แหละอะไรเนี่ย Seems that the water level has suddenly decreased. We should be able to see what's in the water now. Let's have a look. What's this? To the best of my knowledge, these belong to a script of some kind. They can be found all over Teyvat, but they've never given up their secrets. There's still a lot to learn about them. And as for why they should ever have come to rest here, a true mystery. Let me make a copy first. I'll make time to go over them in greater detail after our... Another thing for the don't understand list. Unsolvable mystery this, weird experiment that. It'd be nice to get some cool results for once. Seems like if you want the reward, you gotta pay the price. I've truly gained a lot from all this. Comparatively, the little reward I can offer is too small to mention. Let me return to the campsite เหมือนดูหนังเรื่องนึงอะผ่านไปแล้วชั่วโมงกว่า I may just have a fleeting miracle for you to witness.
เอาไปด้วยน้อยใจละ I'm forward to seeing the results of all this brain ache. Unless you can think of anything better to do, let's head back to the campsite. Not so fast. You're not leaving until I'm convinced that nothing dangerous is going on here. ว้า You didn't leave the mountain? I most certainly did not. And I've witnessed everything that you and Albedo have been up to. I must say, you let your guards down. Or maybe you were drawn in by his compelling sounding hypothesis and friendly demeanor. Taking orders from a complete stranger, drinking anonymous potions, participating in all kinds of strange experiment, I'd sooner believe you were tricked than that you would be so naive. Or perhaps you were colluding from the beginning. Listen, sister, your guard's so high you can't even see over the top of it. It doesn't matter what you think. He could be a saint for all you know. But I understand him a little better than you, Outlander. I'm only concerned with one thing. Whether his alchemy has transformed you into something more sinister. No way! Paimon would have sensed it. And anyway, he didn't even use any alchemy. With an alchemist of his level, you wouldn't sense a thing. In any case, I'm not about to let a potential threat back into Mondstadt. So, what are you gonna do? I've gotta hand it to you. You have your moments. If I can be sure that nothing you came into contact with is dangerous, that's good enough for me. I've investigated everything else. The only items left on the agenda are these symbols. But we don't even know what they mean. That much is true. Not to mention, seems like there's nothing more to them. But for insurance purposes, I'd better make a copy. This is now a location of interest. Regular patrols should be set up here. Now then, all things considered, I deem that you pose no immediate threat, which is what I was hoping. I would have been one very unhappy sister if you'd made me work overtime on your account. Overtime? Before we go our separate ways, Outlander, a word of advice. Don't be so quick to trust Albedo, and don't repeat the same mistakes that you did this time. You made a lot of rash decisions ซิสเตอร์เป็น today. ห่วงฉัน She's gone. So stubborn. โอ้ฉากนี้สวยอ่ะ Mondstadt doesn't have many people like that. Huh. Never mind her. Let's go see Albedo. เควสที่ยาวไกลคือเราว่าเราต้องไปเปิดเสาแล้วล่ะคือมันไม่ได้ละควรจะไปเปิดเสานั้นนะเสาอยู่บนไหนไหนเสาอยู่นี่นู่นปะอะไรก่อนโอเคจะขึ้นไปเปิดเสาได้อย่างไรเฮ้ยอะไรก่อนน่ากลัวจังจะขึ้นไปเปิดเสาต้องทำยังไงฉันแค่ขึ้นไปเปิดเสาได้ไหมเหมือนมันบล็อกอยู่หรือเปล่าเนี่ยอุ๊บโอเคอ้าวชิปเป่งละตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยแค่จะเปิดเสาก็ยากขนาดนี้
เออเปิดเสาครับพี่ The world open is for with noble heart ปุ๊บโอเคทวีปน้ำแข็งมาเรียบร้อยมันไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิดนะก็เป็นโซนเล็กๆโซนหนึ่งโอเคเป็น Statue of Seven Continental Explorer โอเค Achievement เยอะแยะอีกไหมนี่โอเคอะไรต่อกลับไปหาอัลเบโดเควสที่ยาวนานเราแอบนอกลู่นอกทางไปนิดนึงแคมป์ไซต์อะไร You're back. Good timing. You took quite a while. Did you get held up on the way back? Time for the results. We got a myriad of data today, and it was very difficult to finish all the research in one go. But the integral preliminary conclusion that I can offer you is you're very much like a human from this world. นี่คือบทสรุป You couldn't tell that just by looking? We spent all day working our butts off for that? Please, I understand that this may have seemed self-evident to you, but in fact, nothing in this world should be taken for granted. Have you ever considered that the world of Teyvat may have a natural hostility to Outlanders? I mentioned the natural laws of this world. พูดเยอะนะอัล You're เบโด able to converse with me here without consequence, and nothing seems amiss. But it's arguably a small miracle. The only other life form that, like you, has come here from afar is the seed that I mentioned. Under the effects of Teyvat's natural laws, it isn't even able to sprout, let alone bloom. But after I observed you, I had another idea. Imitating you helped to inspire my alchemy. And so... Whoa! It looks like something's appearing! the transition from nothing into something, from shoot to stem, and now to fruition. Is not nurturing otherworldly life also nurturing the world itself? It would seem that that's as far as we go. A transient bloom of incomparable beauty. Life's proudest achievement. งง Paimon thought with all our efforts, it might have bloomed forever, and it didn't even have any fruit. Life is a manifold tapestry of free entities. Its value shouldn't derive from how long it stays with us. Even a momentary burst is precious. โอ้ปรัชญามาอีกแล้ว A short life can be well lived. A life lived efficiently, lived to perfection, is necessarily one unburdened by loneliness. So, do you understand what I meant about us conversing here arguably being a small miracle? Things feel a little heavy right now. Don't be sad. You've got Paimon to look after you. Albedo, Paimon really wants to be your friend. Thank you both. Even if dispelling loneliness is not essential for life, it certainly doesn't hurt. Your help inspired me to discover the means to make a flower bloom. I mean that the time I've spent traveling with you in the mountains was a valuable journey for me. In the future, if the need arises, can I solicit your help again? Well, glad I can count on you. I made a point throughout of telling him how ordinary the results were. But what was that sediment I saw forming at the bottom of the vial?
It should not have been there. What could it mean? Those born of earth are bound by its imperfections, but those born of chalk are free of impurities. You and I are alike, both composed of a substance that has yet to be fully defined. If, one day, I lose control, destroy Mondstadt, destroy everything. Can I rely on you to stop me? อัลเบโดก็จะเป็นตัวร้ายเหรอ โอ้เรื่องน่าสนใจมาก จบแล้วเป็นเซป Look at that. Looks like someone made camp here. Are other people adventuring nearby? โอ้จบได้น่าสนใจนะ Explorers are doing. วันนี้เราจบแค่นี้ก่อนดีไหม ยาวนานมากโอเคนะทุกคนเรามาลุยเนื้อเรื่องกันต่อในโอเคครับทุกคนเรามาลุยเนื้อเรื่องกันต่อนะตอนนี้ขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะโอ้โหยาวนานมากเนื้อเรื่องแต่ก็มาถึงจุดสรุปไคลแม็กซ์นะเป็นไปได้ว่าอัลเบโดอาจจะมีพลังที่ซ่อนอยู่ที่ทำให้สามารถทำลายมอนสเตอร์ได้ทั้งเมืองนะอารมณ์แบบมีอีกด้านมืดที่ซ่อนอยู่ในเรื่องน่าสนใจนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อติดตามผมนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับผมแล้วพบกันใหม่กับ Pigletadventure ครับผมบาย